ATM viewer jouse avel in abonchauvin Jesu Christa min in kahin lemsoh kei kit uvin. Ahivanga tunia Pu Aaron ATM channel special program a kahin houpi ding pa hi, ama hi ini hetsau ahitan, ama hi i u jong hithei, mi khat dinga ahilou le mi khat dinga i pu jong hithei. Ama hi nasatah a mi jousen jong ini het u ahitan. Tunia ATM channel a kin jong ama kahin invite a, Judaism faith chungchang mong mong focus in kihoulim te kati. Judaism faith chungchang a chu mi jousen hetsoh kei diu ahin, Jesu Christa kiti chu amaho hin tahsanna aneilou ahi dan chu kichen tah a imu chet u ahi. Ahinla tunia hi isei nom u chu, ATM viewer a hi tahsan khat pen hita hi kikalto nget muna sei dinga kigel hilouvin, Judaism faith chungchang mi tamtah alungdonna pen hi ipi ham, ipi mong mong akou a, ipi mong mong adoi ham ti pen chu tunia Pu Aaron toh hin kihoulimna kahung nei hon ding ahin. Hia chu Pu Aaron in jong kihoulimna chungchang a hi Jesu Christa kahin ti teng tah le nangin jong ana gel thada hih in lang. Chomkhat chu beer ni ni bolpeh in lang. Hitia chu kihoulimna inei thei ding Pakai min kahin tem nom in. Ahile, ka u Aaron in jong ATM viewer ho angsunga hi amasapen a lemna thu ahilou le welcome note tobang nasei nom a le nin seipeh kit uvin lang, aban ban ni chal hite. Ipi jong isei chom ding ham. Pu Chung hi mun jou toh kahung kihou hon a kona chu, keini chu kana kihet sa hon in na. Ama hi hoiya kona in hol toh ham la kona kana kihet hon jeh a chu, ipi le. Khatvei sei khom to khom kihou diu hite ti jeh a chu. Kana kihoulim kha hon ahi, nang ama khu jeh a kona, na ama kona chu kana mal nan kila a, nin holdoh kit ahi. Kei chu, ken jong kasanga, aching a them jo tamtah, amasa jo jong um in na. Ama kona chu permission kala kamu dungjui a chu, nang ei thei chan a. Agam, sei dam, agam aloupina toh thu adih pa chu, japi het thei a, nami nasa pao la ham kibang ahi a le, na thethang chan a chu, Pathen natong ding ahi e, bol in ti a chu, ti jong chu, thanom sasa hung chu kai deh poi. Hia chu, hiang kara pa kan doh kit na avel a. Hitabang gam le go ahe nom uvin, kimanchah dan ahe nom uvin, chule houlang thu ahe nom uvin, ka doh le, na ham na pao kibang ham na. Ati uvin a chu, nge kati phat na chu. An houpin ti jeh a chu, i vel a, avel a kihou kit thei uvin. Hiche ATM channel nati jong, ei kahe kha pon na, jong ka la kha lou hin. Ipi ham ATM jong chu kahe pon jong lang le nang nasei le, sei kit in lang na. Ipi chu le, hiche group ma ATM channel a lamkai pu in, aman, eiho khat vei kihou hite, hitabang mong thu nahon a faith ni chan a um a ham, iti ham, kimil kibouna ding vang ahi pon, kihetthem tona ahi thei ding a kihou them ti jeh a chu, kahung kihou hon ding ahin. A chu, mipi ana ngai hon jong, keini chu ahung kinel le kei hon pon. Hia chu thil alah dan thep angai in na. A chu ana ngai jouse hon, alah dan i thep soh kei diuvin masan ti kan ti. ATM channel kiti hi nahe u, Amazing Truth Ministry tina ahi. Oh. Amazing Truth Ministry. Kei sum lang na pao khom kati thim hi ahilou dan chu na. Ani hilou dan ahi. Amazing Truth Ministry kiti in hiche kichen tah a Bible thu, Pathen thu, nasatah a sapphongna ding mun le miho kipana thupha hilna ding tia chu hiche ministry hi ana kiminputsah a, ana kiphutdoh chu ahin na. Hia chu Amazing Truth Ministry chu tunia nangin jong nahet nailou le, eina hetpeh ti chu kahin temna ahi e. Ahile. Oi, langkhat langa sum bol a doh sanga Pathen thu thejah ding chu loupi thupi jo chu la mantam jo kit ta lang sum sanga. Lo na. ATM original sanga chu langa pa chu athupi jo tai ga ti na he. Adi e. Ahile nahe u. Ni, 2012 lai chun Vengnom synagogue nati dom non, synagogue nati dom hiche houin a nakaikhom nauva khun Jews Rabbi ho khat ahung. Ahile kei toh kaloipa jong hin hiche Jews Rabbi pa chu kihoupi ding kati hon a kaga lut hon ahi. Kaga lut hon ahile ama chun mi phatah, mi lunglen tah chu ahi. Hia chu seithei chan iseisah hon ahi. Adeh dia Daniel lekhabu chungchanga Daniel hapta 70 ho, ahilouleh Bible authenticity kiti chungchang ho hi, prophecy chungchang tamtah kaga simlhah peh in, kahin sei hon, kahung kihou uvin, achaichena aman eidonbut non chu ipi ham. Thu chu sei tam hi, thu chu sei tam hi. Keiho Bible anei te kahi uvin. Nangho hil thei kei pouve ahin ti chu. Nangho hil thei kei pouve ahin ti. Hia chu, eihin sol doh tauvin. Keini jong kiphat lam tan kahung doh liu uvin. Ahile chu chungchang hi, nang ipi ti ngaidan nanei am? Jews ho hi Bible nei mong mong dan a hi nakihet dan ham? Christian ho hi Bible ho hi kasei thei lou ding dan uva hi, nangho hi nagel jing dan ham? Hiche pen chu nei seipeh le chun kipah inte. Amasapen in chihna le thepna hetna eipe chu Pathen ahi na. Hiche la kaga doh nom khat chu hile, hiche la nana kihoupi chu. Hiche langa ana um ho, agam mi ho ham, ahilou va le. Yes, yes. Agam mi, langa um ho mi mo mo, mi kang ho. Mi kang ho hi na. Amo na sei na. Kong chu kai tong la het chi ngai inte. Ajeh chu asei pa chu asei khel poi kati chu. Kan sei kati na. Ipa sei khel, aja sei khel hom kati a, kati ngam thei a le chun. Ajeh chu keiho hin dan le mol kanei uva. Kanei chu, JP lhanga bazar a sei thei um a. Khat le ni sei, khat le ni seipeh thei um a. Ateng le, athudong pa hin, ama hetna mong mong dia vo kidoh nom ham, ahilou va le, a Judaism sakho jui nom mong mong a doh ham ti jong. Tamtah hi, a level a um in na. Hia chu hiche Rabbi pa na sei pa chu sei khel ponte ahi chu. Tua jong eini kihouna sunga jong ken tamtah kan sei lou ding tamtah um ding chu ahi chu. Nang ipi lam pa nei houpi ham hung ken kahet nailou ahi chu. Langkhat a Judaism sung mong mong ahi, ihi kha uva la chun, keihon kasei ding pau chu jat chom ding um kit na. Yes, yes. Rabbi pan cha sei pa chu hile. Keiho het lou na chu. Langkhat langa, ken jong kati ding. Ahi chu Pathen in, semtil a kona chu, nge, ipu Abraham a kona chu, Jew pa hung kibol chu, ana convert hung kibol e chu. Eva ipu Abraham chu, Gentile hi nalai hi chu, na le. Gentile hi nalai. Ipu Abraham a kona chu, Abraham, Isaac, Jacob te hung peng, ipu Jacob a kona chu, Israel nampi hung peng doh ta chu. Ahung peng doh ta le chun, Jacob a kona chun Israel amin hung kisa a, ati le chun, seilouva manga chu Israel chate sun sa koi te a koi hung kipan ipu Jacob ta chun. Jacob sun a chilhah te chun koi hi vam ti le, tuni kho a nam jouse hi, Israel a cheng jouse hi ta na. Judaism sakho pom jouse chun, keiho chu a foundation kahi ve chu akiti ding mong hi. Ahi chu, a Sinai mol a Torah jong chu koi khat ana kipe jong, namdang te khat ana kipe nailou ahi chu. Ahi chu, Yehudi te ana kisan nasat diu va chu, abulpa chu alon, keiho ahi ti chu asei te, aseina thei ding chan tamtah kanei, chan keiho deuh va, kasei ngam uve. Kipa me o, nan donbut chu kicheh mama jingin, apha mama jingin. Hitia chu hangsan tah tah a, leng phat phat na nan sei jing ding o. Jou le kiphat lam in lang. Kei jong kiphat lam lou ta doh thei chan kan doh ding ahi. Ahi chu, Pu Aaron, mi jouse hetna hitan, chuteng tah le nang hi, Pu Muanjou toh nakihouna hen lang chule midang kadoh doh na jong Pu Aaron chu, thil hethem tah ahi atin. Hia chu ken jong hangsan tah kan doh ding, nang jong hangsan tah nei donbut ding jing. Pathen in. Ahile, u nang hi, iti phat mong mong a hi, Jews hi nana san hitam, Jews a hi nana lut hitam, nalet nunga nalut ham, ahilou le napen kansa u mong mong hitam si. Muanjou koma chu themkhat kana sei in na. Keiho hi na, 92 gal lai a chun. Okay. La agal jam chet dong kahi pouvin. Kachennau kapenna gam chu Saitu kiti na. Lai chu Saitu te khu kahi, kanu te jong Saitu te ahi. Saitu te la chu ei meeting la MLA masapen jong chu kasei khel uva le Pu Paulin Haokip ahi na. Yes, yes. Paulin Haokip, anaopa chu Pu Jangkhosei Haokip ahi. Jangkhosei chanu cha kahi na. Cha kahi. Hia chu, hiche lai a Saitu kachen uva kona chu kanu le kapa ho hin. Kanu le kapa keu hilou, kapi le kapu te ho hin, amaho hin. Messianic ti tabang kha, Messianic a ana um uvin na. Hiche Messianic a kona chun, Messianic a kona chu gal a tol hung um chu chun ahile, Lamka lang kana bel kha uva ahi. Ba kei chulai chun, Judaism jong kahi lou, Christian jong kahi lou, Messianic jong kahi lou. Kei chu, Nangphang society lah dinga chu a member len pen a ka pan jing na len pen a. A chu ka pan jong sei ngai lou hi ti, ka nu nung thula jong nei lou hi. Mi phang ka hi pua. Okay. Hila kona chu ka neo va kona ka hi poi ti pa chan ni ga to ya chu na ka hi poi. Okay. Ai le na he o. Judaism faith kiti hi nangin nani pom a nani san ahitan. Chuchu adih pen dinga nani mu ahitan. Ahile chi masang cha nani lut masanga hi Christian lah jong hi Judaism sakho toh kibanga cholngah nikho nit um e ti hi nani ja kha Christian lah ahi. Tijouva kasei chu kahaimil khat jong um kit in, kapa, apa jong, kanu te keu hilou va, kapa, apa jong chu. Ama jong Christian jong hilou, Messianic jong hilou, Seven Day jong hilou, ahivanga, ahina kho. Sabbath lhun lut ding kon nikho ti ta ti ve na. Hiti le hung candle ana vah ji, ni ana vah ji. Acha ama koma kaneo lai a hi kum 5 kum bang kanom hi jeh a chu. Ken kadong ta na hi pu ipi jeh a chu candle ni na vah ji ham. Ipi vetsah ham. Tia kana doh ji chu. Ama ni. Hiche Bible in sei cha Old Testament langa i vetna ha ti kisei ti theng a ti sei ti sei in. Sabbath nikho chu ja ding ka, i hap bol na ni dinga hetna melchihna kabol ama a reason cha het lou. Ahivang chu jing nikho Sabbath ahitai ti dinga symbol ana bol na. Chang kona chu kan neo khat khat hung kikhel jep. Acha. Aumdan chu nangho bahkai langa chu Sabbath ni nit chu ana um peh dan hi chu na. Ano, ano, ano. Ahile na he o. Christian cholngah ni nit, tulai a Christian cholngah ni nit kiti Seventh Day Adventist ho in het ahi jing. Na. Hiche holoi hi Israel gam a um am na ja kha, na mu kha? Seventh Day Adventist ho hi na. Seventh Day Adventist Church ho hi Israel gam a um na mu kha? Why nang Israel a um nai? Ka lo sei pong ka tin, tu chana vang ka mu kha nai lou pe chu. A um ding a ha na vang chu, Nazareth khopi khu na, nangho a sei dan, Jesu penna gam na ti dan ti dan, penna helou, a penna he poi na. Nazareth na vang khu Christian jong neo khat um a na. Pangan jong um a, Christian jong um a, Yehudi jong cheng khom a na. Lai la a um lou va lang tu dang ka he pon. Khopi atam jo hi ka che lou na behseh um pon. Hita het thei mong mong dinga, Seventh Day Adventist hita ta, Messianic hita ta ti ho na. Houin thupi tah nei mi ti jong kimu, ka mu kha poi. Jouse pon ka te. Ahivanga chu na het lou vang chu ka het poi. Seventh Day Adventist Church vang chu 22 lang um e. Oh, Israel a. Um a. Um a, um e. Na kei vang chu ka ti chu ken ka che kha na mun a na. Ka che kha na mun lou, ka sut ya chu ken amaho in chu ka ga hol, ka hol lou hi chu. Ka het thei. Ka hol lou. Ka lang khat la in building khat bang chu hi mai thei. Na khat chu hi mai thei lou, mai kihe lou. Ya, ken ka hol lou, ya chu ken ma ka mu poi ka ta chu ka sei. Okay. Ti nge kipa me. Ahile na he o, Pathen thu langa neo khat ni lut gil diu hitin, themkhat ni kidong te. Ahile, Judaism faith kiti hi, i vet na hile, kichen tah a, nangin adih pen le, ahoi pen le, apha pen le, Pathen thu dih pen mama chu nani mu a, Christian jong nani hi dudah lou, tabang a nani sei a, chu jou jou a nahung hi jou na, Judaism kiti na matchah kei ta. Ahile tua hi, kichen tah a i vet teng ahile, Judaism faith a kona hi, mi ho hin, na tahsan nau, adih tah a na pom pa hi, mi jousen he hen lang, adih tah a eiho Kuki society in ga focus hitin. Hiche Kuki society ho loi sese hi, Judaism in kium thei soh kei le ti hi nangho lungtup dan ham? Ahilou ahile, ipi ham chulai kah a na lunggel dan hi? Chujong chu thudoh na hoi tah khat hi ana. Keima sang lang peh jong nana ja kha mai thei ding hi a, Rav David Lhungdim kiti khat um ana. Ama chu, ama nung chipa chu Manipur a um lai chu ana ha focus mama chu. Ham le pao kibang hiuvin, neh le don jong kibang hiuvin, sil le chen kibang hiuvin. Ei thei chan a hi, atam na thei pen a hi. I mi sa pai holdoh ding, phondoh ding ti pa ama ana tup pen hi chu. Manipur a um sung a hi na. Ahinla chulai khat a chu, achena khote in, mi na kho, akho kha ana kou jiu chama hi. Akou jiu va, ahivang a, kei jong anung jui a kana pang jing ama student kahi ji chun. Kana jao ji. Na dei bang tah in a success thei poi ahi chu, akicha loi tam hi chu. Okay. Chulai khang chu thingnoi in agi, a thingnoi in agi. kidih khang ahi kit a langkhat na, tu nang um koi kati na hi a. Langkhat na haosa pu ja kit ding toh hile. Houbung aman, khosunga houbung chom khat phudoh kit ding pa chu deilou na jal a chu na. Adihna Sabbath chu, gam chu adihna he jong le, ija kasei teni kichatna jal a chu. Tamtah hin, amit cho den, i, aum e, ti bang chu kasei ngam in, ya keihon jong, ija kasei bang chu, ija kaphon ngam lel diu ham na. Ahinla, tulai ding ding hi Manipur masanga tabang pon pe kho che kit in. Mi kichatna na mi ti si dang a ding ngan tabang atam ta tam be se ta na. Eima hina pa, a kiding ngam talou tam ta, um ta chu. Khat kichatna jal ngan changa na thu sei ngam talou. Yes, yes. Adih e. Ahile na he o, chinin seipeh in lang. Themkhat hung lut thu deu deu. Torah kiti, Hebrew Bible kiti, Talmud kiti, ipi ham a relation, ipi ham a kibah louna, kibahna, kibah louna. Torah, Talmud, Hebrew Bible kiti ho hi. Achom chom ham, ahilou le, thakhat na het jing ding ham. Hitin si hi, nia ka hilchen lang na, chapa chu. Atekah na chu, ipu Mose Rabbeinu in Sinai mun a thusom ahin lah ta chu. Ahin lah a, sunga thusom ti ta chu. Ti chu, a Bible pumpi a dia a code hi chu, a chabi hi chu. A chabi hi chu, thusom seh seh chu, a chabi hi chu. Hilai kona ama le Pathen tama kamchang tah hung kihou kit hon a. Hiche hi a chabi chu a code ahin hil ta chu. Ti chabi hi, i kihon ding ham chu ahin hil ta chu. Hiche ho jouse chu, tun tekah na Sabbath ni chu nikho theng na ja ding ti ta chu. Na le. Iti ja ding ham, iti nit ding ham. Ahile, iti ka lah lut ding ham. Na, iti ka sol doh kit ding ham. Hichu kijih talou chu, a Torah, a code na kijih talou chu. Okay. Hichu jouse pa, a code kijihna pa chu, Mishnah kiti, Gemara, Talmud a thum kijih ta chu. Okay. Tun, Hebrew jong gucha kiti chu na Torah ko. Iro. Ale, Hebrew jong gucha ha na chun, gucha na dang dang ipi um be nalai am. Sei le, saipi kijih talou chu, na Hebrew kijih ta chu. Kan ya Hebrew pa ham ti chu. Aning ka ain Torah pa chu, ipu Mose in pa ahil chenna pa chu na. Alu, ato a kipat, alu chan, alu a kipat, to cha hil chenna chu, Mishnah um a, Mishnah pa chu hile, pao theng jep kit na, gil jep kit na kijih hi jeh a chu, hah jep kit uva. Ivrit ahi jeng vanga chu, hah jep kit u chu. Tun ti sei kit la. Tehse hon la sem ho la koi la khu nang nahet, thuchang nahet talou chu. Na le hilou. Asem hon bou kihet ve chu. Yes. Ya, cha pao gil ho chu eiho nang ka hi kihet thei talou pi chu. Hiche a Mishnah pa chu gil kit val a, a kona Gemara a Talmud a thum kile kit le chu. Babel a um ho chu Talmud kiti. Babel a ho chu, Babel in sanga ana um ho, ho an se ho chu, Talmud kiti a la, an pa Talmud kiti a na. Jerusalem a kona ana um, ana kijih chu hile, Yerushalmi kiti kit le chu. Abona chu kibang a, thu cha, thu khat cha, akihe um lou hi. Okay. Akiche lou van tha sei le chun, akiche lou van tha sei kit le chun na. Aumdan chu, Mishnah nati ho, Talmud iti ho loi chu, tua Bible iti pen ho, hilchetna dan tabang hi dan chu na, simple. Dan tabang lou ahi, ahi. Okay. Okay, hinge, apha e. Ahile na hi o thil khat na ga dong kit le. Tulai Christian tamtah hon kahet dan u, 613 ceremonial law kati, Mosaic law kiti toh, Ten Commandment kiti hi separate na nahet u ham, Christian ten kahet tabang uva hi. Keihon kahet tabang uva hi, God's commandment kati, God's moral law kati, Ten Commandment Pathen in amatah in api akhut jong tah sut kati u chu hin. Hichu Ten Commandment Pathen thingkong sunga chu kikoi ahin. Ahile thingkong apam langa chu 613 ceremonial law chu achom beh kikoi ahin. Akikoina mun jinga jong chu beh tinga differentiation um ahin. Ajeh chu Deuteronomy bung 31 chang 18 lang ho. Aban tale, Exodus bung 31 chang 18 lang ho isim tinga ahile, Ten Commandment le 613 law hi achom chom a separate pa seidan kimu in. Khat chu paper a kijih ahitin, khat chu stone a kisun ahi ti kitin. Ahile khat chu Mose in ajih ahitin, khat chu Pathen amatah in asun ahi kitin. Hichu hi keihon separate tah kahet khat chu hi. Hiche lai kah hi nangho, ipi ti nahet? Ijeh a kasei banga chu, a Ten Commandment, a thusom pa chu, a chabi hi chu. A chabi pa chu, hoilai lai hon ding ham, iti teng la hon ding ham, ti le kha ding ham ti pa chu. Koiman kihe talou chu. Na. Hiche pa chu a missionary a kina pa hung sei ta chu. Tun, tua nan doh pa chu. Hiche thusong peh pa chu ahin hilchetna dinga chu Mishnah Gemara hung um a, a Mishnah Gemara sunga kona chu, tua themgao lekhabu ti toh, tua du, ipi ham, akipatna ho Genesis a kona Malachi chan ho. Abla, achai, asunga um jouse khu bol ding hihen lang, bol lou ding hijongle. Abon a khu, um e chu. Hiche bol le bol lou ding pa chu agom gom a hi, 316 thum apha e chu. Hi pa chu 316 thum pa chu, kasei khel uva le, achom a monga, thihpeh a, songpheng a, hilou. A Torah pumpi, Genesis a kona, Malachi a, sung kijouse a khu, Sabbath nia, hiche jat bol lou ding. Kut ni le chi bol lou ding, kut ni le chi bol ding, na. Jouse pat abon a bol ding le bol lou ding jat chu, to, avoda kati uva na. Bol le bol lou ding pa chu, ahung kigop khom a le, 613 aphai kiti chu. Achom mong mong a, songpeh a, thihpeh a, 613, Pathen apeh, aumpoi, aumpoi, kasei. Okay. Ipu Mose in, aman khatvei akaltou ni, a Pharisee na akaltou a chu, henge aman Pathen a kona tahbai mong a chu, ni 40 le jan 40 gavaitham a, ama tah in na, Pathen tah a khut na ji. Ani na pa vang chu tile chu, ama na songpheng kisui a, na, Pathen in, ajih ding api a. Hiche jouse pa, thucheng chu, hoiya kijih tam ti pa chu, ija kasei ta, a Bible a um talou chu. A Torah a chu um talou chu. Hilanga ahilchen ho Mishnah toh Gemara Talmud kiti pa chu, abon a chu, hiche hi, ahin jih u chu. Kum 2000 val ahin jih. Ahile na he, o, chulai tah chu nan dong le. Christian ten tua Old Testament kachoi pen hi akim tapoi nati nau ham, Judaism ho hi. Akim tapoi hilou. Nangho tua nasei pau chu, khat nasim u chu tekah na. Khat nasim uva, nangho explanation nanei lou chu, a lekhabu nanei talou hi chu. Nanei lou jeh uva chu, nangho lunggel pa toh, nangaito pa chu, nasuhto uva, nasei u ta chu. Keiho chu nahile, hilai Sabbath, ipi a Sabbath kiti a pek a Sabbath chu, Hebrew pao a Shin toh Bet toh Tav hi chu na, Sabbath. SBT hi chu Sabbath chu na. Na, Sabbath pek a chu. Ale, chong chu SBT chu ipi a kou ham ti gei a kasim, kajih, um e kijih hita chu. A Mishnah, a Gemara ho ta pon na, Midrashim ho tam lekhabu dim ahi chu. Hijeh chun nangho chu nahile, achang khat nasim diuvin, ahilchetna nanei lou, nanei talou jeh uva chu. Akilopi khat, ata nasim teng le chun. Keiho a chu alhing lou hilou vin. Nangho a chu pum uma, keiho mu dinga chu pum uma umlou tabang, amaho lekhabu dang nei talou. Achabi bou a nakihil tabang ta. Thima khat gan pa chu. Yes, yes. Aumdan chu, keihon hilchetna giltah kanei ve natiu chu, chu hi dan chu na, Judaism hon nasei si. Hinge, kipa me na secret khat una in phongdoh in, kipa mama jeng in. Ahi chu Judaism kahoupi jouse hin. Christian vang chun imacha hetlou. Keiho hin thugil kihilna chungnung, nangho hetthei lou, kanei ve tauve, ati ji ve na. Tuta nan sei chu hi dan. Kaga bol kanei hi na. Atua ang chu, a Mishnah pa chu nang toh kei isim khom thei lou, ijil khom thei lou chu. Talmud jong isim khom thei lou hi. Midrash jong isim khom thei lou hi. Ahivang chu lunglutna nanei ham kahepoi, ahilou va ahile thil pa chu thil ihet nom dia kikhol khat um a, thanop dia kikhol khat um a chu na. Akhol ho chu ikiseipeh to thei uva. Khat in lunggel an nei tu ha akel dia chu. Ichan gam kin kara te kakitoh a, kan sei te le van chu. A Judaism sunga, Judaism mong mong hung hi teng ahile, tua kasei jouse ho chu, secret kiti ho chu. I arapa toh, ito khom uva, isim khom thei. Ahi chu kin, sepai pang lou khat chu, pang nai lou khat chu, sepai dan a mol kahil thei lou chu. Yes, yes. Ahile na, u chin in seipeh kit o. Judaism faith a kona hi chonset ipi ham, kisihna chonset lunghei kiti ipi ham, abanla huhhingna kiti hi ipi ham. Hiche hi nin hilchetna chomcha in. Ipi ham chonset ti dan chu, chonset chu ipi ham chonset ti dan chu koi sa. Chonset kiti hi ipi ti nahet. Tulai Christian te in chonset kati teng tah uva le hin Pathen toh kikhenna, Pathen thu polkehna, hichea kona chu chonset lungheina nei kitna, Chuteng tah le Messiah huhhingpu chu tahsan a hiche chu huhhing na kichang hi kati u hi. Hiche chu nanghon ipi process na follow ham hiche huhhing na kiti ding. Oh. Thudoh dan pa chu hahsa kasa det min na, ti dan pa chu. Chonset ti teng a category tam chu. Okay. Kholou pi chu na het dan tah chu hin sei jeng ta. Chonset a category tam e chu, ja sei bang a chu. Agu chapang chonset bol hi chu. Milim sim ho pang chonset khat hi chu. Tolthat pang chonset khat hi chu. Na. Ilo. Chonset ngen hi chu. Chu keu chu lou, hila keu an kala dan kom ti le chu. Na lunggel ka gu doh ong kichonset hi chu. Chu a san dan pa chu. Tua tekah na phat man tamtah ka gu doh pi jong kichonset hi keu a ding a chu. Yes. Tun tekah na pung makhai kihoulim hun ding chu, nang ka pung makhai kati ding, nang pung kah ni ka kihoulim pi a le, pung kah makhai ka gu ti na hi chu. Pung kah khat ka gu ti chong chu, gucha chonset a kisim kit hi chu. Khuti ding a le chun, Seilova manga milim sim tho dol a kithai ho chu sim kham lou talou, sim ka sei kham lou talou pe chu. Sa hi chu. Okay. Kichi na sa lou ham dia. Kichi ka sa lou hilou. Nan sei pa chu, nang faith a kona ka het nom pa chu na. Chi chu hi. Ahile huhhingna chu na le. Chonset chu chu hi nge category jat chom chom nan khen tan. Na, chonset kiti a kona huhhingna kiti pen hi ipi ti na accept bang chu pen. Ipi ham huhhingna chu Judaism faith chungchang thudol a kona hi huhhing ka hitai ti pa hi ipi ti kisei thei ham. Huhhing kiti pa chu keima na kisei thei pon na. Ti chu, nang le mihem kikah khat um in, nang le Pathen kikah khat um a, thil chi ni um a. Chu, nang in tabang in ho kigutsah, nang kihahsat lheh jong le chun, na sopi pa khat chu, adong ma na bol bol na gel gel jing a le chun. Hia chu huhhing na chan thei kit lou, huhhing ti ti le chun, pai, ti ka sei ba chu. Huhhing kati chu Pathen. Na loipa toh na kicham hon, na kinah hon lou, ahi jeng vang a, Pathen chung langa alunggel, ama Pathen lungdei bang pa na chi kit lou a le huhhing na chan kit thei lou chu. Chu ani nia chu chi khom ngai. Ben Adam le Chava ro na, Ben Adam le Makop me chu. Hia chu, huhhing ti thei lou chun. Tahsa huhhing khat um kit na, lhagao a huhhing pa ma na, chang chu. Thei dan, thei khen kit ngai kit na. Tahsa huhhing kiti tu tira keiho, keiho hin. Tahsa khat a dinga chu. Ka chennau gam theng, gam boh a kona. Pathen in amite a eigel, einungpui lut pau chu. Tahsa dinga, tahsa khat a dinga chu, khat le huhhing ka chang uvin. Ana, huhhing tahtah pa, lhagao pa chu thupi pen ahi. Hiche pa vang chu tile chun, a Pathen lungdei bang ka chau hinam, ka bol doh hinam ti pa chu, kei le Pathen kikah kingam kit ahi. Okay. Christian hon Pathen thu ka mu a kona hi, lungset le tahsan vanga huhhing a um ihi uve, ti hi kichen tah ka sei uve. Ahile, hiche toh opposite a chu Judaism a hi, lungset le tahsan vang hilou a, chonphatna le dan thupeh nit bukim vang a huhhingna ti ding dan ham, Judaism faith a hi. Judaism faith a chu a practical jong ngai, a theory jong ngai, ani a chi khom ngai. Ahi chu, Pathen chu ka tahsan e kati chu. A thupeh pa na nit kit lou a le bailam vang chu na. Ahi chu pa khat in cha thupeh chu, boi chin boi pu chin bol tang ti chu. A thupeh pa cha bol kit lou a le chun, a guchat lou vang a, bang ana jih pol lou vang a chu. Ima ana bol lou, ana to thim thim vang a chu. Ama chu hou, chan mun, a pa, ama pa cha thei lou chu. A sei pa cha bol ngai hi chu. A chu a practical to, a theory pa chu, jan e a kilhon to tei tei ngai. Hinge, ka pom e na sei chu. Ahile na hi o. Mihem khat hi a chonpha chamkim kei thei dem? Koima um lou. Kei chu, themgao Job in asei a, Lengdal in asei a, tamtah in asei chu, themgao hon. Koima ki um lou. Ahile Pathen chun kei tabanga na then diu ahi ti chu Leviticus bung 30, bung 11 langa kichen tan sei in. Kei na kou pau ka then banga na then diu ahi, ka chonphat banga na chonphat diu ahi ti kit in. Ahile Pathen chun i kou nau standard chu la sang tah ahi kit na, ahile eiho mihem hina chu chonphatna bukim sel i nei thei kit lou uva ahile chun. Pathen anga chu ipi ti them i chan uva huhhing i hi diu tam le. Lai kah hi nangho, Judaism hetchet dol tah hin explain le jong kipah um in ti. Tia chu Pathen in themgao ho koma kacha, na lunggel ka lunggel hipoi ti chu. Pathen mi khotona chu ale dan chu eiho kikhoto tate ate ji um lou chu. Na, khatna chu. Ani na a chu Pathen in mi angaidam toh, eiho mi leiset te kingaidam pa kibang lou chu. Ala Pathen in kum asim toh mi kum sim kibang lou chu. A liang du na sei chu Pathen ka chonset jouse pa hi na melchih jing jing ding ahi, ala Pathen kum na masa ding jou ding ati liang da. A Pathen chu tahsa phel a hua hing hilou, hing kahi poi, lim le gong nei kahi poi ti chu. Ahile hiche pa chun, hiche mihem te chungchang toh thu atan ti mi khat chun thilha abol hoi a ahile, Pathen ahappi ve chu. Pathen atan dan pa, athil bol dan pa chu le na. Na la kei Pathen in kacha 50 chan hi tuni nana suhing ta kati chu. Na la kei 10, ikiham pa la 20 suh dung ahi chu. Pathen chu khoto thim le lunglen ahi jeh a chu. So, ana kiham bolna na 20 abol ta le, kasuh ding, asuh, Pathen eisuh ding pi kit ahi chu. Hichu akikhetna pa chu. Hichu pa chu, ija kasei ba chu. Achabi bou chu na nei ji ba chu. Hilanga explanation ho, titi ho, inei ihet lou ji ba chu. Ahile, tua isei pen toh chun kirelate le thil tamtah hung het jao be le ni thil kahin dong kit kate. Old Testament sanctuary a Mose in houbung asah pen chu Exodus bung 24 ho isim, 25 ho isim teng le kichen tah a Mose chun Pathen in vana kona alim chu avetsah a nisa asah ahi ti chu. Ahile hiche houbung sunga Mose in kichen tah a thil ana bol jouse, Israel chate Messiah gan kilheina bol ding ho, chonset thilto atuna ding ho, punggo thilto atuna ding ho, ijakai jouse hi ahung ding Messiah vetsahna ding ahi ti chu. Mi jouse chu amaho machama chonset a kisihna le chonphatna chamkim koima anei thei talou ding a chu. Nitin a hi mihon gancha thisan kilheina ana bol uva, chonset ngaidam ana thum uva. Hiche pen chu atahtah pa Messiah hung ding pa vetsahna dia ana bol ahi ti chu. Hia chu amaho chun hiche Messiah hung ding tahsan pa chu ana galdot uva ahile, hiche sanctuary chun Messiah mi huhhingna ding avetsah a chu, amaho chu hichea chu huhhingna ana chang ahiuve ti chu kichen tah a kilang ahi. Ahile hiche pen chu nangho in Messiah vetsahna mong mong le Pathen mi lungsetna vang le tahsanna vanga huhhing channa mong mong ahi tia Old Testament sanctuary sunga thil kibol ho chu natahsan u hinam? Ahilou le thil chom bale khat a nangho chu interpret nabol jiu ham? Chulai kah chu explain neihin bolpeh kit un. Nasei banga chu, Pathen in gamthip gama chu, ipu Mose le abeinu chu, ponbuh asah dinga athohpeh chu ana. Nasei banga chu, alim le agong ho jong Pathen in aseipeh chu, feet hijat ding, tong hijat ding apeh chu aseipeh chu. Ahile chulai kona chu, chuti ponbuh hung kiti a, ana son, ana son a. Chulai kona hiche pa chu, ipi ham question chu kahet them lou chu. Hiche pa chu, keiman pu chunga kachepi jong chu. Kan chepi, kan chepi, na houinpi, akhatna hung ta chu. Houinpi Israel gam ahung lut san uva, ahung lut jou uva jong, houinpi na kitu atun doh uva. Pathen asei pa chu ache jompi uve chu. Aban houinpi ani na hung kit na, ani na jong chu ache jompi uve chu. Kei houinpi ani na um talou pi chu. Na la, um talou pi chu. Athumna kangau chu keiho hin. Hia chu, athumna kangau. Hiche ho pa chu Leng Solomon asei banga chu, nisa noiyin thil thah aumpoi, thil aumsa, aumsa ngen chang ahi ti chu. Abona hung le um kit ding ahi. Hia chu keihon tuni kho hi, pumgo thilto chu aumlou, houinpi um talou va, kabol thei talou jeh uva chu, pumgo thilto khel a chu, ipi kabol uvam, bol kanei uva, sah kanei uve chu. Ipu mu Pathen apeh tabang chet tu tara kanei nalai u, kami nga pau, kami nga pau chu hile, keihon second coming ti kanei lou u, first coming ti kanei, khat bou kanei u. Amapa chu hung ding, ama chu mihem hi ding. Mihem a hung kijil ding, ahi. Chu ka ama chu leng vai apu ding. Vannoi pumpi chunga thunei vaihom pen hung hi ding. Houinpi asepa hung atun doh kit ding. Hia chu keihon. Houinpi atun doh kit ding teng le chun, ipu Mose in gamthip gama ana bol sasa, ana bol jouse chu, pumgo thilto jouse chu, abona, Leng Solomon sei banga chu hung um kit ahi, ti banga chu, athil lui aumpoi, thil thah aumpoi, ti banga chu, keiho chu pa tu chan ngai prepare kakibol bol ding ahi. Ahile na, Messiah chu, Old Testament Psalm lekhabu isim a, chuteng tah le, Zechariah lekhabu, Malachi lekhabu, Isaiah lekhabu, kichen tah isim teng tah a, chuteng tah le Genesis bung 1 na jing jong isim teng tah le, Adam le Eve Pathen in agaosap peh na chu, numeinu a kona chu chilhah hung peng ding kiti kichen tah asei, the seeds ati chu. Amanu a kona chu a seeds hung doh ding ahi ti. Hichu ama chun gul lu vohkeh ding ahi ti. Hichu kichen tah Messianic prophecy dan jong kichen tah Judaism hilang Christian te jong ihet chen soh kei u hi. Ahile chea chu hung che, hung che kit a, houbuh sunga chu kelngoi ho chu, nolna bei kelngoi ho chun, huhhingpu Messiah chu avetsah ahi ti kit a. Chuteng tahle, gan kithoi nga pumgo thilto ho chun, huhhingpu Messiah, mihemte chonsetna jal a ama chonset thilto a hung kitoh ding ti dan ho hi, houbuh chun kichen tah a ana vetsah dan ho chu ana mu soh kei a. Hiti ho jouse chu aguilhunna chu New Testament a um e ti pa chu tulai Christian tamtah in amu chen chu ahi. Hiche ipi tile Judaism in strong tah a chu deny abol a, reject abol ngam jing ham? Lai kah hi. Kabol ngam nge hi, kabol ngam hi. Ajeh chu, ija sei banga, thil jouse akipatna um a chu na, akipatna abul neite. Abul neiten ahet lou uva, ahet lou a kona, koi ham ahet, akal vala gahet ding, agajui ding umlou chu. Hia chu, tua, Messiah kiti chu, nangho hin, itang katen, ikhat hin lang na. Kho, nangho hin, tia chu hangsan tan. Nangho hin, Jesu, tua ahung tan, Jesu chu Messiah hin, avan teng le, ama chu athin athou kit in, akaltou tan, hung kit in second coming nati u. Yes. Ahi chu, yes. Ti vet a le, nangho na Bible a kihon Old Testament na lah teng uva le. Nang kaboina khat chu ipi ham chu, khatvei Old Testament na lah diu, khatvei New Testament na che kit diu. Hitia hi, hitia hi, hoi u nuna le, thing ona ta na um ven te. Jang ta, Judaism principle faith nei ba na che lou chu, khat a na din cha thei lou chu. Khat a na din thei lou chu. A Judaism sakho jui ti le chun, Old Testament chu, a Bible kichi hap ong kihap be thei lou. Na la lang kile do be thei ta lou. A jang ta chu, chu kache be kadinpi u ahi. A chu. Kihon kakineppi u ka nga, kakineppi u chu hile. A Messiah chu Messiah kati u, no, Messiah nati ve. Ama pa chu Pathen in mihem a eipensah te. Ahi chu mihem a no na sei. Isaiah themgao, jata bung 1 na kho na sei uva le, chapa khat ahung peng in, ti te nati u. Hichu amin chu, amin kisei, chong kho, iti sei uva. A Jesu toh na kai u chu. Na kasei chu, kasei banga chu. A jabi khat bou na nei uva lang, lang ahil chen explanation ho na het ta lou. Ale, khonung teng le themgao Isaiah na sei, khonung teng le Israel, Messiah athoh genthei ding pa kijih kit le chu. Hichu koi sei kit lam ta le kit a non, Jesu toh na tekah kit ta u chu. Kihon ti kala u ahi, kihon ti le, ipu Yaakov in, Shechem a kona, Shechem a kona ipi, Mitzrayim gam, Egypt gam a jot suh uva chu. Mi 70 kiti chu, mi 70 hi chu. Na, mi 70 chu ba, Ivrit la kijih tam ta le, Shivim nefesh ta ji chu. Lhagao 70 ta ji chu. Ale lhagao 70 ti, lhagao 70 kijih hi chu. Sei ji ni tol ta chu, Shivim nefashot ta ji ngai chu na. Ipi, lhagao 70 ho ti di chu. Ipi a singular la ji ham ti chu. Ne thia kasei pa chu. Yes, singular la ji chu, Torah ko singular la ji chu. Eva chu, ahi chu ipu Yaakov kiseina hi chu. Themgao Isaiah na sei pa chu, kan share oi chu. A themgao na sei ho sei pa ko, ipi a ko ham, ipi a dam ti pa hi. Atam jon het ta lou, cheng te sei kate. Pastor pan dang kai ko no, kana. Ana pa pho do din, ana sei dia nung ga su tu din chi tia, sei sa na bol ding chu. A keiho chu tele le, kasei banga chu. Abul kipat na Pathen in, sun jan a vetna gam, Pathen in thupi api te, masa akisan te chu. Itil tho ta hai diu ham. Idan thil dang a kachi diu ham ti pa chu chu. Ya chu. Ila kisei pa hoi pai, ipu Yaakov ahin, themgao hon, themgao Isaiah themgao kisei pa hon na, khonung teng le, leng chapa, agenthei ding dan kiti pa ho. Ya chu, tua chu na hon. A Messiah chu, a Jesu Christa na pom cha khe jo mihem. Ya chu mon dong kana to e chu. A Jesu chu mihem, Yehudi jong ahi nalai e. Anu le apa hon umsah kit Miriam le Joseph le ti nati kit uvin. Na, Miriam le Joseph hon umsah kit ve chu. Ana dan chu. Ahile. Hello? Yes. Umsah kit uva. Ahile, ka mon do ka sei neo. Ka sei mon do chun Pathen thu thama het behseh ahi. Ten ya chu ka hai, i khat nom ha. Ya chu, Pathen ham, Pathen ham nala, khat khat in Pathen natiu, khat khat in achapa tiu. Na, ila kasei ta, achapa chu ham tile chun, Yaakov, ipu Yaakov sun le chilhah jouse chu, kachapa, kachate tia kou chu Pathen in. Ya chu, mun jo kama kasei chu. Jesu chu chapa hi a le, eiho, nangho, eiho, ipi, eiho, achate, atute, ihi talou ding ham kati chu. Ajam a Jesu jeng chu New Testament a sei chu na, koi le Pakai ti vang lut pon de ti chu. A Bible kasei chu. A New Testament kikal ei chu, Luke na sei, Paul na sei, Mark na sei, Matthew na sei kikal ei chu. Asei amu lang khat a kibang lou chu. Hia chu, Jesu ti na ma jong le mihem ahin, Jehudi te hin, ara pa min ho kahet ve chu. Hia kasei banga chu, koi toh na sim khom ham, koi toh iti ham, ham toh kahet ve chu. Thot kan kamo sei, a kasei chu. Yes, yes, hia chu, yes. A Jesu chu kahet chin val val lou kion. A Jesu masanga jong sei, mithi kaithou thei, ti diu va le tamtah adim lou am chu na. Mitcho sudam ding thil tamtah um chu na. Na, Elijah thil lou, thil tamtah bol chu na. Ale, Jesu in aloi le pai ho di chu ama sanga lim, di tam sen de, tu kha kan le, Baal Shem Tov kiti Rabbi Akiva kiti mithi kaithou thei chu na, bol a bol, eva, Pathen in jang bol hi vin te chu. Student tamtah kikai khom a, oja pu in, bol le bol lou ti kha, bol a bol jia ti chu um sai chu. Ya chu. Kion Jesu ti na ma jong le. Pathen tia Pathen a ka pang lou dia. Ama di di hin, keiho kon, keiho fe tu dia hi. Mihem Pathen deilou tah a bol kha jia chu. Ama nungjui jouse jong chu. Mi tamtah a mitcho sah hi jia chu. Aman punishment ne jo hi keiho ta sang, keiho het na sang a. Kipa me. Hangsan tah nan sei chu kan pachat. Tia chu na sei tei tei kati na. Apai. Messianic prophecy hi i vet na hile, Old Testament a hi 400 prophecy val kamu e Christian te. 400 kiu jong ngai pon. Kichen tah sei vai le 1500 prophecy val um e. Adih dia, 1500 prophecy Christ second coming chungchang focus a Old Testament a hi kasim doh e. Nangho ipi lam pan la um kahe pon, ahinla chuchu kichen tah Old Testament a kona kamu doh. 1500 about Jesus second coming ti kamu doh uvin. Chuteng tah le Bethlehem a hung peng Jesu Christa chu Messiah ahi mong e ti 400 themgao prophecy hi tamtah kanei u ahi. Kanei kiti le, nangho jong nahet sau, keihon jong kahet sau. Ahinla chupen chu nangin nasei le ma, keihon kasei le ma, chupen chu eiho decision hitan tin. Hiche vang chu kichen tah Bible a kona kamu vetsahna banga simple tah in nang kanel kalna hilou vin, keima jong kamu dan neo khat kasei tan. Messianic prophecy ho chu i vet teng ahile kichen tah Bible a kona kimu ahi. Ama hi Abraham khanggui a kona kichen tah ahung pen ding dan ho jong aboncha a lineage hi asei soh kei le Jesu Christa chun a fulfill. Aban David khanggui a kona hung kisoh ding ati ahile kichen tah a, chong chu hoitah kei cha fulfill. Bethlehem a hung peng ding ahi, ati jong hoitah fulfill. Aban tah ama hi special child ati. Ipi ham. Hatchungnung Pathen chapa, chuteng tah le, atenggol a vaihom ding, Emmanuel kiti ding ti ho, Isaiah themgao sei ho, aboncha, Jesu Christa chunga chu aguilhung e ti ho chu kichen tah, kana sim doh le. Chuteng tah le, cross a hung thi ding dan ho, agu achang ding lou ding, ati ho. Chuteng tah le, aloipa khat, 30 a joh lou ding, ati dan ho. Aboncha leng lou hi dan ho, Jesu chunga 100% fulfill hi dan ho, kichen tah kamu. Chule Johan asei dan khat jong chu i vet teng ahile. Ama chu mihem a hung ding ti chu nangho napom ahi. Ahile a Jesu chunga chu i vet teng ahile. God incarnation khat mihem a hung penna chu kichen tah in kimu. Vetsahna banga nang natahsan u thil chu mi tile. Ama chu Miriam toh Pathen Lhagao Theng kithua hung peng ahi ti chu. Achule Mary chu 100% human being ahin, Pathen Lhagao chu 100% Pathen ahi. 100% God le 100% man hung kigong khom a kona hung peng kiti pa chu i vet teng ahile. 100% divinity le 100% ipi ham, mihem hina nei ti dan a chu kichen tah, Bible a hi i mudoh khat chu, chi dan a chu keiho chun kana tahsan u nai o. Hiti chu hin. Hia chu i vet teng ahile nang na reject lou pa chu thil chu mi tile. Messianic prophecy vang chu 400 val kichen tah kamu. Adih dia nang koma ka question nom kit chu i vet nai le hiti khat jong um e. Daniel le Ngata le kikah pa, ngata le kikah pa, de kan sei de sei de ka ti. Okay, okay. Sei le. Miriam Pathen ama tah hung a, Miriam chu numei theng virgin numei ahi ti chu na. Ama tah hung pen ati. Na lut ta chu. Kai le ka doh dong khat chu, ka sei dong khat chu. Pathen dinga thil akivat um lou pi chu. Hitan til hi jeng chu. Na le. Pathen leiset chunga hi, mihem teni nupa hi, abol dinga ape mai chu. Hung pung hun in lang, hung lo, hung a gan nei, hung lo ding tia, ape mai chu. Na. Hichu Adam le Evi chu, ama le kichensah, Pathen kichensah chu. Ama na kona chu, cha le nao hung peng ahi chu. Ana ho, mi masapen teni bon chu Pathen in akichensah, mihem abol ding pa, a fulfill sah thei le. Pathen chu hoiya ipi, iti le chu, mihem sunga chu hung ki include thei ding ham. Hung chu, keiho dungjuia chu, ahi thei lou khat ani na. Ani na kit a chu, ani na kit na chu, ipu hi Abraham ate kum 100 ahi a cha nei chu. Eva ajinu a, inu Sarah na kum 90 ta te ta chu. Thi jong kanei tapoi ti chu. Ahivang Pathen in la, inu Sarah gai hen tila gai jeng ti chu na. Ilo. Eva gai jeng lou pi a, eva ajipa toh kiti matsa nopsa a, kati, nupa hin hinkho mansa. Ava la, yes, yes, sa kit hen chu. Yes, yes. Pathen in, ipi tu te ti sa sei kit le. Pathen, ka ja ka sei ba chu, ima thei lou um je chu. Pathen in, ai, tun te kan ti sei ta ding la. Ne khat, athu khat sei ta ding la. Pathen in Egypt gam a hiche jan tin keima tah kahung ding ti chu. Vantil than in helou ding, seraphim te helou ding, koima helou keima tah kahung ding ti chu. Pathen hung na ding a neo behseh lou Egypt gam chu. Ipa kaban jang Torah, Bible kaban jang ati chu. Pathen ban anei mong mong hina. Lim le gong kanei poi ta kiti hi ong Torah, Bible a. Phel le gong kanei pon, lim le gong kanei poi ti chu. Ala chini khu jan a keima tah kahung ding, kaban jang tha, ti kam tha ti chu. Hichu themgao te Pathen akimusah het u dia, themgao te mihem ding an jih hi chu. Na an pi to chu. Tabe bai si ta Pathen lim le mel gong anei lou chu. Ai, Pathen in Egypt gam sunga chu thugil khat ahi chu. Ani kasei pou Pathen. Bible kan sam tel Pathen in aman abol ding um a, aman abol ding um a, mihem ten abol ding um ahi chu. Ai Pathen chu lai Miriam sunga chu. Tin ama long le, ami masapen teni chunga ban apply bol lou va. Abraham, Isaac, Abraham le, inu Sarah chunga ban bol lou va. Ilai khe le khlai ta chu bol na Pathen chu thil mihem kisa boi pon de te chu. Okay. Pathen chun sem tila chu mihem te chu ama lim le mel asem e ti jong um thou na. Ivet nai le chu hung kipat dan jong. Ati pa chu pa. Itabang ama lim le mel ati pa chu. Yes. Ka sei thei ding a. Lim le mel long kanei poi ti kit chu na. Lim le mel long kanei poi, mel long kanei poi ti kit chu na. Ala, as Pathen sem tila ti din, vantil te kou in, akou ten koi tiam ti si, jil kit ngai hi chu. Pathen changa sem thei lou ham. A Genesis, a mihem khat in Bible kiti hi, thina le hinna hi chu. Achanga kisem a, ama dang dang a kile kha le. Ko khu sung de hi chu. De chu a chu. Bible kiti chu, kichepna hilou, thina le hinna hi a chu. Hoitah a mok na thu ngai, i khol ding a nai chun, a Yehudi te kalval a, ahe ding a um lou. Um lou. Okay. Ahe lou mong mong a ha le, le nga ti dang han sap de chu. Ai nge, ai nge, ai mong mong. Ai le, chu chu, lai ka chu kin jong hin sei be da tang ka ting. Tama, nang koma, chu, chi hin dong kin ni. Isaiah bung 9 na hoi sim ti nga le, Zebulun te gam, Naphtali gam, Galilee a kona, ati na nai chu Christa khanggui, ele Messiah khanggui en sei. Ele chu chu Jesu Christa chunga jong kichen ta, gui linga jong kichen ta kim. Ele chulai kona kan sei nom kit chu. Daniel bung 2 na hoi sim a le nai o. Daniel bung 2 na khu. Nangho jong Daniel themgao hi na pom u na lo. Ka pom ba, ka pom ba bang ka le thei lou, pi ba nan le thei lou chu kho lou. Okay. Pi ka thei na. Nan le ba ka kho lou, ka ngai ke. Okay. Ele Daniel themgao in prophecy thupi pen na remarkable prophecy khat. Kichen ta Pathen in eipeh khu Daniel bung 2 na khu kimu. Nebuchadnezzar a milim lentah kimu. Milim lentah pen, hichu Nebuchadnezzar mang chungchang chu Pathen in aledoh na interpretation apen. Akhatna chu lenggam hung lhung ding ho ana vetsah in, leiset a hi. Leiset a lenggam ban neicha hung lhung ding ho Pathen in step by step ana vetsah in. Khatna chu Babylon atin, anina chu Medo Persia atin, athumna chu Greeks atin, Greece atin, alina chu Rome atin. Aban tah divided nation of Rome, tulai a dinga European nation iti. Ten kingdom pa chu hung umdoh ding ati ho, kichen tan mu. Ahile hiche vet vet laitah chun, hiche akeng phang ten kingdom pha laitah chun, mol chunga konin khut a kona suh hilou, mihem khut a kona sem hilou. Songtum lentah khat ahung kitang laiyin, milim chu asep chip deh tan. Hichu songtum chu ahung khang cheh cheh in, leiset pumpi alo dim tai. Hiche lenggam chu eiti amang talou ding ahi, ati chu. Ahile kichen tah hiche songpi chu Pathen hi, Christ is the rock. Ahilou le Pathen hi songpi toh ahin tekah jing. Bible a tamtah asei jing chu. Old Testament a, New Testament chu tujong koi tadi te. Old Testament a hi Christ Pathen kiti hi songpi toh atekah jing chu. Hiche songpi lenggam chu Pathen lenggam hung lhung chu ana vetsah dan a chu. Kichen tah Daniel themgao chun panoramic view of world history vetsah chu. Hiche world history a pang pen, asei pen khu, Judaism ho nakihil nau a pang hinam. Hiche pen khu natahsan mai le, iti dan a, Jesu Christa in kei songpi kahi tia asei pen ho chu, hiche jong chu Messianic prophecy guilhunna khat ahi a chu, hiche ho chu natahsan thei kit lou ahi dem. Chulai kah chu neo khat nan sei chen kit dem. Leng David nung tabang kamcheng pa chu ajah chaman chu. Ei huhhingpu ka songpi ka kiselna. Themgao kana ha jah chu. Ka ha jah chu. Ahi song khu mun thei talou chu. Nebuchadnezzar mang chu atahbeh ahi chu. Na, atop e, thei ding na sei ta keu tai ta. Amok ta thu dang ho chu on keu ta ta. Yes. Hichu alu chu abona ama pa chu song na khet chi ma ja ta chu. Alenggam pumpi kichai ta chu. Hichu a ja lou si chu achu chu demu na um ba, Protestant ke po, Christian ke po, Catholic ke po um ta chu. Gam um e chu. Amaho chu alenggam um de chu. Hichu lenggam chu bei lou di pa chu sa e chu. Asong kiti chu mun thei lou chu. Hiche Nebuchadnezzar khang kichai jing ta jongle, ama a kona sepa pa ho hung pot u si chu, um den diu, song ba um den diu, bei lou diu ahi ti chu, kabana, ahilchen a khat a chu. Ahile, ipi a um dem ti chu song mu thei lou ta la, ipi dem ti. Nikho khat teng le chu jouse chu, hiche nam jouse chu, Israel chate soh le sal a hung pang ding gam ahi ve ti. Ahi chu, lenggam kaikeh le suse le Pathen thaden te chu iti gam chu ahi ve chu. Hia chu Pathen amaho tabang chu asuh chimit lou chu. Ava Amalek te la, Amalek te chu jing va kale pu pa chu hung pot da Amalek te chu la. Na suh chimit diu ti chu Pathen in Torah a pe chu. Tua na se, Ammon mite le Moab mite vang chu, ahi ti a Pathen khanga, Pathen o ang sunga, hung sunga lut talou na ti chu. Ahile, Egypt gam te toh, Edom mite vang chu, Pathen ang sunga khang li jou tin hung lut de ti chu. Torah Bible a khang thum ta kijih a, ahivanga, ahi ka sei ba, ahilchen a pan ti nga le, khang li, khang li tin hung lut de ti chu. Ahile, Egypt te chu le mihem sempu ho chu la, Pathen a tai tom chu la hilou. Soh le sal a mat uva, chapang u chu pia de lut uva, Pathen amaho chu gotna sang tah pe le kilom tah chu. Hilou, nam, Moab te Juda ta got sang a chu. Ahivang chu hui kit lou, Pathen chu, asatana pa jat chom dia tan kit hi chu. Hia chu, Pathen in, nangho jong, ken training na muna kapuilut nahiuvin, chulai nangho soh na chang nahiuvin, hia chu, ama cha soh chang nahiuvin, nakigel doh diu, anu khat tin amaho chu ti pai, soh a kan le koi le ti chu. Hia chu tah nasei pa chu, tah nasei pa chu pai. Asong chu nang nate ka ai chu. Thil pa Christa lenggam hi kati chu. Christa lenggam hi kati chu. A Christa lenggam, ja, nan sei, Isaiah nasei pa chu. Nang wan chu nang hisap ma, tang kati. Oh, ai chu express na nei lou ji ba chu. Na hisap ma, na calculate na bol le chu. History ka nai na bol le chu. Alengkou a kipoh kiti pa chu ham tel Torah in tamtah ji khu. Alengkou kiti pa ipi kisei nam ti hi. Het kit lou chu. Alengkou mong a kipoh pa chu na la kit lou chu. Nei chu a kisei pa. Nei chu na kibeng lam sip jong ka um a na. Thil pa chu. Ipi meaning a sei ham ti. Lengkou na ti ding a le. Ipu Abraham in jong chapa khat sen sun na nei a hilou. Kati, kati, ka sei chu na, alengkou a, ipu apa in thil kipoh thil, akigon ding kihal thil kipoh sa chu na, kan ka kan ve kit thei chu, langkhat la ulta ka pan kit ding a le. Iva, kiva, akiva ka sim thei chu. Iva chu chu hilou chu, chu chu alampi hilou, adih lou hi chu. Hia chu, hin mo kan kan hi vin lang. Ahi tha le themkhat hi, akilom dong in sei ji lou chun. Umdan chu, Judaism ho dinga chu Christian ho hi imacha helou, mo helou, mo pen pen ding dan mo dan ta chu na. Mo pen a helou hi yo. Mo pen yo. Okay. Ahivang chu ka sei chu, Daniel bung 7 na. Ahivang Seventh Day Adventist ho, adang dong kati poi. Nangho jong hi, ngam tai keu. Nangho jong hi pam ti le chu. A Sabbath ni khu, a Sabbath ni khu na nit kit thou ngal le. Ka sei chu na. Sabbath ni khu chu iti nit ding ham ti chu non. Akimanchah dan pan he talou chu. Na. Iti, pung jat na Sabbath lut na ham. Pung jat na nisa lhon na ham. Na. Iti a potdoh ding ham. Na. Ipi chu Sabbath ni khu sunga bol ding ham. Na. Seventh Day Adventist ho hin, Sabbath model hi Jews ho a kichen tah vang kichen tah copy soh kei hin na. Ahi ka sei ta, thil jouse hi leiset pumpi a, ahao hita ta, agenthei hita ta. Na. Neh le don sil le chen hita ta. Abon cheh kei a hi Israel a kut a hung kipan ahi ti. 100% ka proof ngam e chu. Tekahna, chu ka da lou chu. Thingkung khat toh kipoh a le, na ahung kehdoh le abah ajung tamtah um chu. Chu hi chu. Hia chu. Ya, Sabbath chungchang ho bang chu. Christian te chu hinge ama chu tele, helou hita, helou hita. Nangho hi kalungdon tah kha chu. Akabou khat khat, pal khat nan theu kha ba. Hita na le um kit hi chu le ho hi, ti ba. All mai ta. Na theu le theu da nga la la ta Christian te jong ho, straightforward um lou chu. Ahi chu Christian, a Torah Christian te, Gentile te ni nung te nei pe. Noah dan sagi pa chu, wedding bang ka jui ba ha le. Israel chate hung sunga chan na nei ding he ti chu. Ana ho chun, man theu jep pa ta na, a koi kit ji ba chu than pat hi. No, modify na kibol ngai ka ti che me so. Okay. Tuni keu na hi theological debate mo mo le chu sei ding tam thou ding. Ahi la tuni hi nangma kona na ngaidan mo mo kichen ta ka la nom e. Jews faith mo mo, ipi ti na phun mo mo ti ka la nom e. Ajo a ka hin sei chu hin back, ipi ha, rewind bol kit le. Daniel chapter 2, Daniel chapter 7, Daniel chapter 8, Daniel chapter 9, 10, 11, 12 hi abona same historical api chu. Abona same historical panoramic view, ipi ha, enlarge abol chu. Daniel bung 2 na kisei pen chu bung 7 nan enlarge abol. Repeat and enlarge chu. Abana bung 8 na pen repeat and enlarge abol kit. Abana chapter 10, 11, 12 repeat and enlarge abol kit chu. Israel lenggam ho world super power dinga Pathen in kut ani pun chu. The son of Babylon, Medo-Persia. Tua jong super power tu chu na. Tu ti na ta tu chu. A Messiah kha hi nai lou chu. A Messiah kha hung hi teng le chun, a power kichai ta di chu. Ama power pa khu, tonsot na Pathen umchan a um den di, khang gam hin nam le nam te hi lou chu. Tu te a sei di chu, ama um den di chu. Ta Israel Pathen sei chu, themgao sei chu na. Themgao Isaiah pe sei jong. A sei a bu hun dan, a sei ba sei da bu hun dan chu. Kan ana ta. Mol le lhang chu hom kivan le kijam hi chu. Hon ti kichu se thei sam tai chu. Themgao Isaiah bung 36 ta chang 8 a khon ve le chun. A mol le lhang ho chu hung nal sil sel doh in tin. Na, chunga noi ga themgao hung siap doh in tin. Hin, ahi chu, ijeh inem itile, ka mite a gam vang, a gam vang na vang kona hung kile va ding hi tauve ti chu. Ati le tang tang, kio ka kile le, to no ta, a Pakai Jesu chu. Ai, ti se chunga kona hung kal te va hung o, son neo, ta na hung kai to tu lou chu. Hung o la chi pina bol ham ti lou chu. A gam thenga chu, themgao se pa hi. Chu masanga muvanlai ja chu. Na. Chulai khanga chu muvanlai, chu ta muvanlai si pi. Len na hung ta chu, len hung a ta mi, a mi theng te kitol ta na. Ada Pathen ngong se bui hung ta na. Leiset kona kona, nisi a ta gana tu lam vanga, America kona, Russia kona, France kona, Italy kona, Germany kona. Nisi a lia bol ni ta chu. Ni nung mo mo hei ta chu. Ya chu nang dong, na kigel, na kigel, na kigel, phat lu kan na thei pe na, a gam theng. Pui lu na mi tam ta nan ti lo. Yes. A gam theng chu, ken jong ka pom chu. Ai lai chi gam theng pen hi tua Israel hi ding vang ka tahsan pon na. Pathen gam theng vang chu, Pathen in a plan a chom be khat na. Kichen ta mu thei vang Pathen thu nei hil. Hiche Jerusalem pa na umna pen gam theng vang chu, keiho kihilna vang chu pang kit u, Pathen thun a kon jong ka mu kit di pon na. Hiche lai kah chu, chuti chu hi kit le na he o. Chin an dong nge. Ngai to, ngai to, ngai to. Jerusalem kiti to na. Jerusalem ti pi na ha. Jerusalem ti chu, ahin, akitun doh an mu diu he ti chu. Ti chu Ivrit pao a Jerusalem ti chu. Alai, holai mun dan tu ta na si ong. Alai ma chu, holai, ho in pi, holai Israel gam kiti hi, hung kita sa kiti. Pathen in, Eden pa te kana, nen sung nen ta chu. Yong si mun kini kiran chu, ne ki theng ngai hi chu hi dong. Milim siam tu le kibol na ho, tol kithan ho, jon thang huin ho chu, abon a Pathen a suhtheng ni chu, a suhtheng te te le chu pe, Jerusalem pa chu, masanga ta ma hung le um kit e chu, mun chom hi lou chu dai ma ma hi de chu. Okay. Kipa me chin an sei chu. Van Canaan itiu, lei Canaan itiu. Van Jerusalem itiu, lei Jerusalem itiu. Hiche ho i vet ding ahile, Bible a abonchan sei soh kei in. Israel chate aboncha Egypt ma um u chu sin of bondage, bondage of sin ti vetsahna ahi. Ahile Israel chate Egypt a kona hung kihuhdoh na chu i vet ding tah le, amaho dinga Pathen in twipi san ahin galkaisah uva, hon ahin chansah nau chu i vet ding tah ahile, aboncha kia Pathen in spiritual a chonsetna kona eihuhdoh uva, hon eichan ho aboncha vetsah kit in. Twipi thisan ho chu Pathen a dinga eiho baptism ichan nau hi ti jong kichen tan asei soh kei. Hiche lai kah hi vet dinga le New Testament toh Old Testament a ihung kikheh nau hiche lai kah chu ahitan. Tua aboncha kia New Testament thesis kahin joh a, New Testament theology kahin man a, iche teng tah le chun aboncha hung clash kit ding. Hiche lai kah chu Christianity le Judaism hung kikhehna chu chu ahitan na. Ivet teng ahile. Hiche lai kah chu nang na pumpom thei talou. Ahivang nang chu Old Testament a aboncha kia confine nahi tan. Ahinla Old Testament jong chun ahil bulhing poi kati dih pon. Old Testament a jong ivet teng tah le Abraham holoi, Pu Abraham holoi in jong kichen tah vangam ana lha ngai dan ho sei chu. Vangam ipi ti ana lha ngai uvam. Hiche lei Jerusalem a kinepna pen khu sanga loupi jo le thupi jo van Canaan ana tiu chu. Hiche tobang kinepna ana nei ho chu kisei ahin. Ahile Pu David jong chun, hiche lai leiset meimei a kinepna pen chu ana galdot hilou. Van Canaan pen chu ana galdot kit ahi. Ahile Jesu chu pom hih jong chun, Jesu Christa khanglai a chu ivet teng tah le, seijui te holoi, amipi holoi chun, Rome lenggam chu Jesu in ahin talou a, ahin suhbei a, Juda te chu, Rome te chunga vaihom dinga, alen lal a, ahin tundoh dinga kinepna ana nei u ahin. Ahivang Jesu in adonbutna chu, ka lenggam chu hiche lai ahipoi. Keima lenggam kakonpi chu ivet teng tah le, ipi a spiritual meaning a kichen tah ana hil soh kei chu. Hiche tobang thil tamtah aum in na. Hiche lai kah holoi chu, Jews le Christianity ahung kibah louna thil chu ahung hitan. Ahile, hiche lai mun a chun thil khat nan nong kit nge. Isei sei le hung kinop ta nge ta ahi. Ate, lai kikah ka chu nga to lai kikah chu. Lai kikah chu. Lai kikah chu. Nangin na thilsei pa chu na sei khel poi. Ahivang a lhekhen pa na het lou dan ka he ka lai na. Ahi chu kum sang lenggam um chu. Tonsot lenggam um chu. Chu na het ngai chu. Ka het chu. Hi, yes. Lai tonsot lenggam a di chu, chu pa i pu Abraham in asei pa chu pe. Ga sei kit ta di le. I pu Abraham in, ache ding nikho, ache ding gam jong ahet lou, kho jong ahet lou chu. Na. Pathen asol chin ti jong chu. Ala man a pe alha ngai chu. Chunglanga Pathen ama tonsot ni pa ta lha ngai chu. Hiti leiset a nopsah ni pa chu ti a kavan chu, ahil chin asa hi chu. Ka nang ulta a, van Jerusalem, lei Jerusalem ti le chu hilou. Hilou. Lai hi kum sang Israel chate jouse hi, hung kinungle khom inte, kum sang lenggam Messiah toh, vaihom khom diu. Gam jouse chunga thunei vaihom a hung pang diu. Gam jouse chunga gol le dai ti hung ju talou ding, lhangbu kut mang lou ho. Na. Hung tao te ding, kap te ding, gol le dai ti se ka ba hung kithum diu, chu themgao ho le ka ba kijih kit ta chu. Ti chu expression ngai ti se talou pe chu. Ahile ipi jeh a chu, Gentile te chu, Christian te chu, ipi jeh a chu ma ka koi doh ham, mo chu, mihem, a chu ma ka koi ham ka tia le chun. I chai phung le chang um lou, koima um lou, ho thu hi chu. Ho va kini, yes, yes. Chai, kini lou, lou, kini. Het na pa discussion kini, ko me chu. Ken ke si pau, si ta di en ka te ka se. Va kei ka pan na chu, ken ka pan a di e ta ka te koi, na dan ka te koi, a di le pai se chu. Yes. A chu, Egypt gam a kona hung potdoh va chu, Pathen in, chubanga doi le kao hatna gam a, thilha sanga hatna gam a, gambuhna gam a, training a kabolsah chu. Ana, an puidoh jong lamka pi kala that dinga kigong dimset kit lai chu. Ale Pathen chun chubang training hin chai ho chu. Gamla gam hoi phapen, gam phapen, mi chen kha louna, gancha khat cha, gancha bu khat cha kha louna, gam pe le kilom tai chu. Ipi a Canaan gam chu pi hi. Canaan te milim semthu ho te ho chu na. Loi le bong ho te ho chu na, thingphung songphung ho te ho, mi kithoi te ho chu na. Ipi a Pathen na te hi, ahi mo um hi jong. Na. Gam tum be khat, mi phalou um louna, mi phangan umna khat, ahilou le. Songphung thingphung ho jong, Pathen lungset kitoh a kena mun khat. Mun chu dosa le kilom tai chu. Ipi a Canaan te pi am te, Canaan te kiti chu Gentile te mi phalou hi vin, Gentile kiti chu uicha tabang hin, uicha in na songkhoi ta ang toh kha le abu poi ti chu. Hia chu Gentile te chu keiho hi, Christian ho chu keiho ima a, ahi poi ka pom, a kikan thei poi ti pa chu. Ka sei nei chu. Inge, kipah e. Ahoi e, o, nan sei chu. Ka hangsan tah tah kichen chat chat na, ipi a kiphalam lou beh na hin don ka kipah in na. Khatvei ti le phat iman teitei ding. Topic khat hoitah focus a i kihou kit jiji diu hi. Na ngah po ai, o. Pathen phasah le vele, la kei hi, hello. Acha, kei la chai le hi sa ta ti ka ti ti mi a. Ko lou chu, ko lou chu. Ka thanom lou, YouTube ho hi na ka thanom behseh. Ka thanom le hi. Thil khat nan nong kit nge, o. Thil khat nan nong kit. Daniel hapta hi kichen tah, nahon ipi ti nasim ham kahepon. Daniel hapta khu isim ding ahi, kichen tah Pathen in Israel a ding mama specific time ape. 490 years ape. Hiche 490 years hi, ivet na hile kichen tah, 457 BC a kona hung kipan chu, ivet ding ahile AD 34 a kichai. Stephen nahet ding ahin. Solchah Stephen sunga kisei kum chu, Daniel hapta kichai kum. Daniel hapta kichai kum ahi kiti. Hiche a kipat na chu Israel te dinga 490 years Pathen in mercy, mercy door, lungsetna kot ahonpeh pen hi, kichen tah AD 34 chana amahon Messiah san talou jeh a chu, Pathen in Israel nam lhan ahina a kona tua ana kiletsahpi Israel, Jews, Jews nati pen hi, hiche a kona chu apaidoh a, Jews mi um talou, Judah mi um talou, Gentile mi um talou, mi jouse koi hile, Messiah huhhingpu tahsan chan chu Pathen in namtheng Israel a pang ahitai ti hi kichen tah a, Seventh Day Adventist ten kichen tah a, vannoi leiset a kalhangsap u chu ahi. Hia chu Seventh Day Adventist te kakihilna dungjui uva chu, koi hile cross thuguh hethem a Pathen mi huhhingna tahsan chan chu Abraham sun le pah dihtah ho ahiuve kakiti u chu. Israel a um ho hi Abraham sun le pah dihtah koima um tapon, DNA a kon hen lang, genealogy a kon hen lang, khangthu sutna a kon hen le, koimacha Israel dihtah um tapon, ahinla, Israel dihtah, Messiah thisan a, huhhingna tahsan a, ama huhhingpu le lengpa kisan chan chan chu, Israel dihtah ahitai. Hia chu tunia kei jong, kahina tah chun kisei leng. Nang, rough ahilou le, gamtin kisah jong chun. Keiho Israel dihtah joh kahiuve ti pa chu Pathen mina kakiphon nau ahi. Hiche lai kah hi nang ipi ti, ipi concept nanei a, hitobanga kasei ho hi, nang Judaism a ipi ti mong mong nagel diu ve. Hiche lai kah chu nalunggel u kahe nom e, hung sei kit tin do. Kalunggel u ne, kalunggel u hilou diu, nalunggel na thil thakhat. Okay, okay. Poi. Ni ko poi, ko poi. Ijeh a, abul langa ipha jap kha de kilom a. Ipha jap kha kilom a. Kono pi chin sei kit in. Tua ne, New Testament chu napom ham, napom lou ti khat ya sei pat de ta. Yes, New Testament chu kichen tah, Old Testament kapom, kapom ma kapom mai. Napom na to na. Ala khat kan do de, chip de sei pa kan do de nga to. New Testament sunga ko Jesu in koi le, vana um kapa lunglam, kapa lunglam bolpa ti ko. Kapa ti koi ti hi dem de. Kapa lunglam ti an chu. Jesu in koi hile, Pakai, Pakai ti vang um ponte ti chu na. Koi le vana um kapa lunglam bolpa ti chu. Yes, yes. Koi a kou na hi dem. Koi a kou na hi dem. Ama nung pa nei ham. Ahilou ahile, ka di na lo, ka na lo. Hinge, Bible in kichen tah in Father, the Son, Holy Spirit ti kichen tah in um in na, hichu Trinity kiti chu kichen tah, Jesu Christa chu Pathen chapa tah ahile, God, Pathen apa chu um e ti chu kichen tah kilang e, ama kamchang tah chu. Pathen chu apa um ti ne chu na le. Christian a pom dong, Christian a pom dan a. Ahivanga hiche pa iti pen hi eiho leiset a, nu le pa in cha hina he pa i kati u tabang hi pon tin. Ahinla Bible dungjui tah a, Pa Pathen le Chapa Pathen ati pen hi vet ding tan eternal coexistence kitin, a nature hon kibang chat ahin, self existence ahi hon in, creation ahi hon pon, created being ahi pon. Pathen ahi ti pa chu kichen tah kimu. Pathen in ipi asei em tile chu, koi le kei eimu thei ding ati to. Ama chu hung kum cha Pathen in kit a mi mang le amu thei ding chu, thi ngam ding chu na, thi kit lou hi. Chulai kah chu na hi o. Mi hi Pathen loupina imu uva ithi soh kei diu ahitai a chu. Simi khat chu ahuhdoh ding ahile. Simi ni ma thi tabang a chu. Tuna hi Pathen, loupi tah Pathen chu, a Pathen hina hon ithi ngam diu chu na. Tia chu mihem te ngailutna jeh a chu ama chu incarnation, mihem melpua hung hi kiti chu. Pathen lim le gong kanei poi ti kit chu la, ka Bible a. Phe le gong kanei poi, lim gong kanei poi ti kit chu la. Hung a le mihem kit ta chu la, mihem lim le gong kit ta chu la. Tunia isei pen u hi eihon Pathen lim le mel chu agong in, athao in, avom in, akang in ti isei nau ahipoi. Ahinla Jesu Christa chu Pa Pathen expression lim a hung e ti chu. Vetsahna banga, amaho lim chu koiman express thei tapouve. Hihen lang hijongle, Pathen chu atui tabang hi mai thei. Ahilou ahile, songtum tabang hi mai thei. Thingtum tabang hi mai thei. Ti chu kihe talou. Ipi lim chu hita jongle, mihem te huhhingna dinga chu mihem lim a hung ahi ti pa chu kisei. Hichu nasei ding, hichu nasei ding ahile, hiche sanga chu Pathen in, sanga chu naja diuva kilom kasah lou khat chu ipi ham tile, Pathen lim le mel anei lou chu. gong kanei poi ti na. Ipu Mose Rabbeinu chu Sinai mun a kimupi a chu iti ba le, nangboh lah khat a mei hung kap jeng chu. Na. Hitabang beh chu na o hung kikhen nang sei kihoupi le kilom jo he. Tua mi khat a hung ding, ni ja sei banga chu, chulai khat a camera jong umlou ding, tu di dia he, a lim na painting na bol kit diu, sam na sao sa diu, khabu nam sa kit diu, na khai kit diu, na bol kit diu hi chu. Pathen chu hitabang chu, keiho pom dan a vang chu, keiho hetna Torah dungjuia vang chu tile chu, Pathen in cha anei pon, acha agel asin sin tile chun, O Israel, kachapa te ta kou bou ti jeng, namdang kiti Pathen acha a kou asim a um poi ti kasei nom a, ani na chu. Kapom, chu kapom chu. Ani na chu, ta nan sei pa chu. Ahile, a Jesu toh chun Pathen chu, Pathen khat le mihem a hung, mihem chu hipon ti le, nang jo na le boi, na le boi chu. Hoi ta na study jo, pa chu na boi a. Pathen kiti chu lim lang gong thei le gong nei lou, nei lou hin, Pathen asei chu lam ti le, koi hile, kei eimu chan thi de ti chu. Ahile, mihem athi jou teng le, kei jong kakihel uva chu, Pakai mel tah pa chu amu he, amu he ti chu. Mihem thi tah amu he ti chu. Koiman Pakai, hichu a design jong het lou, na lou lou, songtong kilou lou, hicha um pa iti mihem a hung ding pa kihou dinga chu, kaha sei jeng chu. Okay. Khat na ya. Ani na chu, Peter ni na sei chu, agam chungchang nan sei chu na. Peter ni na, ani na ne, nan sei chu ni na pa chu ai. Ai, gam chungchang chu, Israel kipeidoh pen chu, Pathen nam thenga. Ai, kipeidoh pa chu na. Kipeidoh helou. Tun tekah na, insunga chu chapang sei ngai lou um a hale, na eng bol chu. Example a kan sei pa de chu. Khat lang pa sei lang, sao behseh, thu behseh ding. Kichai thei. Na. Insunga thil khat ani na le kithi doh chu. Ahung kit e chu. Kithi doh kit e chu. Abai chate lah a chu sei ngai lou um a hale, bol dinga kikoi doh chu. Na. A chu sei ngai te kit lou a hale, police khut a kipe doh chu. Na, ahung kisem ta, ahung kipat kit na le, kacha hi le pa chu bei dih dih lou chu. Yes. Kacha tho tho hi chu. Israel chate chu, ipu ipa teu chu, alou chali ta Torah ki chu. Na, ipu ipa teu khanga i um lou piu chu, i um lou piu chu. Ipu ipa teu ka sei pa, sei ngam chi jong hilou chu. Amaho khang kium hen lang le ho di, i kho chi bei thei chu. Ala a Torah a jih ta ya chu, ipu ipa te ho chu na. Ana chonset jeh in aphat talou jeh in Pathen in, ana nodoh uve ti chu. Na, anodoh ta chu. Anodoh Pathen in, keiman chi kabol pa chu, keima min theng loupina kabol e ti kit e chu. Nangho jal a, chuti namtin vahmang ho in jong, kathu pa loupina pa ahin mu diu, ahin het diu, nangho jal a hung kinung ama jong hung diu ahi ti. Hung kikon va, hung kibol diu ti chu. Hichu keihon, ka kihilna uva, ka Torah uva, kiti e chu. Ya chu. Tua, eiho jouse jong tun, nang, kahipoi chu tun Jehudi nahi chu. Na Sabbath, a Pathen pa natahsan a le, nahi chu. Bnei Menashe nahi chu. Ahinla, ja sei dan, a practice na um lou, a theory bou a chu katahsan e, nati jeng a le chun, na chun chu la, a practical to, ngai chu. Ngai chu, atohdoh pam lou hi la theory mi a chu kasei la chun thei lou chu. A chu, keihon, ipu Abraham ti di chu te nung kai Pathen in Abraham, Abraham, song chu la na chet, na jamo na chet tan jing ti, tan chai chu. Kitan te hung kit diuva, lungthim chet ti. Lungthim chet kitan thei lou, lungthim chu kisun thei lou chu. Mi khat asim phat lou le, khat agel pai lungthim chu kitan thei lou. Lungthim kiti, ka chu theng mong mong tai um thei lou chu. Tua minute 5 na tao ding, na ulsa pong, na thei pong ding. Ajou tin le na sunga thil hung pan a po kit, chom kit thei lou. Yes. Lungthim chet um thei lou chu. Pathen in asei pa chu mi pha sa, Torah a, Abraham, na chet, na jamo pa tia sei kitan nati chu. A chu, chet chu, tun chet tan lou helin, na lunggel pa chu na chi ding a le Pathen lunggel kit talou chu na. Pathen ipa Abraham nasan ma te nung kabol sa le chun practical nung angai ti pa chu na. Not only theory ti pa chu. Ka chu na la se pa te. Hi nge kipa me, circumcisions of heart itiu. Lungthim cheptan kiti Old Testament a pat ahung kijil tan. Hiche theology pa chu New Testament in expound ahin bol thu hin na. Kipa me u thil tamtah isei doh in. I kihou no ne gil a gil thei hin. Thil chomcha cha sei chin thei vah vah jong ei pon na. Thil tamtah sei ding um nalai in. Kihou le kihou khu vah tei tei dei bou e. Achaina dingin chin tong nge. Ajeh chu thil tamtah hi sei ding umin kasei vang chu kikihou le sot val ding hin na. Tua i timing hon jong pung khat lang val ei tan na. Nang jong na kino ding katahsan tan. Ahinla isei hon hi aboncha bang khai tabang na hin. Ahinla isei nompi pen u chu Judaism faith hi anim a, simple thei pen a, tunia nanga kona kamudoh chu ipi ham ti ding ahile. Keiho New Testament jil ho in kichen tah kasim banga chu First Corinthians bung 1 chang 20 le isim ding ahile. Juda ho in melchihna, sign and symbol ahol uve ti chu. Greek ten wisdom ahol uve ti chu. Ahinla Pathen kiti hi tahsanna vanga kimu ahi ti. Hia chu Juda ho hin atil abul a kona melchihna ngen a Pathen hi muchet ding agot uva. Tulai a ilah uva kisei GMFDI ho in Pathen hi phat thil kidang tabang ngen a ahol nom tabang dan khat ahi. Juda ho Pathen holna hi kichen tah kamu dan chu. Chuti bang chu Jews ho jong hi, Greek ho jong hin, chihna hetna ngen bouseh pansa hi. A Pathen hina pa chu, tahsanna pa hi, ipi ham, doubtful tah a koi a chihna ngen a Pathen hi, lekhup ding agot uva ahile. Hitabang tah chu salvation, huhhingna chungchang pa hi, ipi ham, hethem theilou a, Pathen chapa jong chu, anul kham ti jong kim. Jews ho jong hi vet ding ahile, nanghon nanop lou thil chu um hita le. Christian ho dinga chu, nanghon Christian amo penpen a neisei tabang ma chu. Keiho jong Juda ho hi, Jews ho hi, Pathen chapa kichen tah reject bol a, Messiah kichen tah reject bol te. Pathen in jong lungsetna mercy dol, 490 years jen tah ahonpeh a, special kichen tah namlhen dinga akou mong mong te. Vannoi leiset pumpi salvah ding le, vannoi leiset pumpi kipana thupha a hilhang dinga Pathen ngansena apeh te chu. Amahon hitia hi akhop uva, anungsot uva, apampai jing uva. Na, hitia chu huhhingna kiti hi anop lou a, asot mong ahi ti dan a chu kichen tah Christian ten Juda ho hi kamu nau ahi. Hiti chu ahi. No, namu nau ahi. Kipa mama jing. Ti chu non neimu nau, neimu dan ahi na. Alou thei lou nangho dinga jong chu. Keiho chun, tua keiho chun, kakihap beu, kakisem beu khatcha umlou chu. Ijeh a, isi abul langa isi kihou ding tabanga chu. Genesis a kona, Malachi a kichan khu. Lai sunga um jouse pau. Thupeh bol ding le bol lou ding 613 um lah a khu. Bol ding pa chu kabol, bol ding pa chu kasei thu hin na. Chin lam to nen te ka to nal te kasei behseh, anom thei behseh pon. Nang gam tina ke, gam tina ke hol. Nama kha le, o, nei ngaidam in lang na. Ma dia kasei pon. Hello. Dan chu kasei. Tiang ta lui ja ni ka chu. Ama khu nisih a kihol tho hin na. Kihol chu hile chu la kasei pa chu. Aum sa pa na. Apa kahol tin to ka na. Um te ka na um chu na. Min, Malachi themgao la sang ni na ha le. Hiche dan Mosi dan thu kape hi, akhang, akhang ahi ti a ding tonsot to khat a um dan nei tan la hon, na chi pin ni, ati ta to kio da tu, a themgao a Malachi chan ne kio da tu, a khum kha ta. Na, a chu kio da tu, iti sei jong lou hen, no te, i thei di lou. Kei no te, kei hon mang chu no ho vang te la, chu da kasei ba chu, kajo thei ni lam ti me chu. Ija kasei, kahe di kati na hilou vin, kahat di hilou vin. Ajeh chu, athil jouse, ahung kipat doh na mun, original na mun a gam a kipeng, ki um hi jeh a chu kipeng kati thei te la. Kisim kijil hi jeh a chu. Ana wan, apam lang aja ho, aja akhai khai ho karan, ti kio nin, itik, nin le tin pau chu. Ai, thil bi ka da sei pau na. Nin itik thil bo ni. A songpi chu a ki a pa lai um nalai hin. A hal ho chu songpi na sei la ki jou lou de chu na. Ei le, o, i kio na sei di tamtah um jin. Jesu chu na pom pom in. Ei le, Israel gam a Jesu penna gam Bible a kisei ho jouse hi atah tah hi na. Nang mu dan in chalai kah chu hin donbut tim na. Abon chu ke evidence tulai a Christian scholar lo soh kei ma evidence amu soh kei hin. Hello, ijou a kasei ta na. A Jesu chu Pathen ahipoi ti chu kasei thu bou hi a. Mihem chapa hi kasei thu hi a. Na keiho chun. A umpoi kati lou, a pengpoi kati lou pi chu. Um a chu. A khonung um a chu. Ala ma chu, a jilkhompi ho jong, a loi ho jong kahe, u kihon. Na, ara, a oja pu jong kahe, u chu, u chu. Ya kano ko kahe ta lou, na. Song khala chu, hasut na ho adin se ko iti bai, itu thei ta lou. Ahile, ajo Malaki lekhabu nan sei. Malaki a khu na, kichen tah themgao pan hitia thukhum kha bol chu Old Testament khu. Ninlung lam Pakai nikho ahung lhun kon teng tah le hin, keiman Elijah kahin solpeh diu ahi. Hiche Elijah chu ahung teng tah le, hiche Elijah chu ahung teng tah le, aman mipa te lungthim chate lungthim a khel ding. Chate lungthim mipa lungthim a khel ding. Hichu hung soh ngei ngei ding ahi tia, abana after 400 silent period jou ahi, kichen tah Messiah katiu Jesu Christa chun, kichen tah hiche Elijah spirit chu John Baptist chu ahi ti aphondoh chu. Atang chun, tang na kipal kit ta chu. Abul langa na sei ta chu Pathen lhagao ama tah hung hi ti na sei chu. Tua chu Eliyahu spirit chu ama na sei kit ta chu. Na kikal kha kit ta. No, no, no. Jesu chu kasei na hilou. Jesu chu kasei na hilou vin. A Jesu Christa in jong a confirm chu ipi ham ti ding ahile. John Baptist Pakai hung na ding lampi semtoh pa, Messiah hung na ding lampi semtoh, na lunghei un, na chonse kisih un, Pakai lenggam hung lhung tai, tipa chu Elijah chu ahi ti chu. Na tahsan am chu khu? Heta. Hiche pa chu ka tahsan u chu. Ka tahsan uva, ahivang chu Elijah chu nga, themgao na sei pa khu. Hiche khu, Jesu toh hi khu kibang bang tho chu. Elijah chu ka tahsan u chu. Ama pa chun, chi nikho tena chun. Ipi, Jesu, Messiah chu alengvaipo alet di dan chu. Na. Thupi tah kisei chu o. Houin tun go ni kiti chu o. Mithi hung kaitho di kiti chu, mithi hung se kaitho di chu. Ale Jesu chu aum tai tai ti. Ijat atoh mong mong ngam le. Hoilai muna chu, "I will come back again," ti um kha ham le. Um lou chu o. Khat ni tua ta tua tai thei lou, "I will come back again," kila kit ham le. Um lou second coming, Pathen kha ya jo thei lou. Na question pa chu thei ji lou o. Ato, ni, ko lungthim le, achate chu, apa, chate lungthim chu, apa te lungthim a kei lou, ti chu na. Apa te chu, chate ti chu. Tuni kho a na mit a na mu chu na ja chu. Tese upa khangdong, tese upa jouse le Pathen thu he um talou. Juda sangol gam tau hi. Na. A hausa jouse la Pathen he um talou hi. A khangdong dong dong kipan a tai Pathen thu a kilhai tai la. Jong na mit a na mu thei. Ma a Messiah pa bou chu Elijah themgao hung phon chu kinga chu ka ngau ni chu. Inge. Pathen lungsetna nang jong na lung nang gel thei a phat phai nei thei le. Christ, "I will come back again," atina prophecy 1500 val Old Testament sunga kisei hoi khatvei isei ding. New Testament kaman lou ding. Only Old Testament bou kaman ding. Oh, Old Testament bou seh kaman ding. Christ prophecy chungchang hi kasei ding. Nang jong nang kiging in lang, iphat na ni keu ding. Ele, o, chaina mong mong ding, last point mong mong ding in. Last point mong mong ding in. Sabbath hi ipi ti na man u ham? Adventist te toh i Sabbath man u hi kibang hinam? Keiho Seventh Day Adventist ho hin sunset to sunset kaman u ahi. Nangho hin sunset to sunset a na lah mong mong u ham, Sabbath ni itobang a strict rule na apply u ham? Chupen hi khatvei mipi le japi het dingin sei in lang. Chuchu i chaina point u isah jeng te tunia ding. Sabbath ka lah lut dan ahile, thil chi ni in ka che uvin na. Ka kikal di di pouve. Sabbath pa a chin dan pa angailu, angailu dehset ho khun, akimala alut uvin. Natoh la tham, pon sil, pon sop, hong the, imacha mel bu hon bol talou. Nisa thum masanga, Sabbath pa ni thing pa chu, ngailutna nei jal, ja kimala lut uvin ka mu uvin. Abang khenkhat ahile, sunset to sunset a ka ti la. Nisa alhum a kona, kolanga nisa lhum a kona ka ti la na. Ka chu. Chule, keiho chu ne Sabbath ni khu teng le hin, bu jong ka kihon ngai lou u, ti jong ka khai ngai lou u, pon jong ka sop ngai lou u, na bel ho jong, a Sabbath ni a dinga ja thei hi a la bou, ka kisop, ka kino na. Sabbath ni a ding hilou va la chu, Sabbath nikho theng a, nikho dang a dia kimanchahna pa, ready sa koi lou ding ti pa ka nei kit na. Hiti khat thu ka mi ja in, Israel gam a Sabbath ni strict a man dan chu, elevator a button ni kho mi enum po e ti a ta ta. Ka nei va, ka me chu, mei kiti to kikhit nom lou, to lai to na bol, kikhit nom lou chu. Na mi ana va hi chu, a pu ni a chu chi to hi chu, na elevator ko na. Chi chu. A chu mei kiti to ka te ka, va ka bol lou. Ya chu keiho tang mong mong ho dinga, Pathen lungsetna la chu, a gam khangtou mama jeng in na. Sabbath ni a dinga elevator ka nei uvin. Ka gam sung hi Pathen lungsetna la, hampa ho jong kilungto tah a ki dil dil la hampa jong kilou pon. A kitu thei lou ngan ka ti na o. Hung mu le chun hampau nei sa lou mai thei. Pa cha ho di di cha jim ta lou sei va mang hi ta na. Tu te na chu. Agam numei, chapang numei ho jong, jan pung 1 pung 2 a nop ta kholai leng a va thei na. Kichat tijat imacha um lou, numei kisungset jong kija kha mong mong lou, pasal ta lang phang tin mi um lou tabang hi jeng na. Gam a nop jan tu chu, u te la, akipat ti la bon hi ta nop thei a le chun, kum sang lenggam tin nop li tam tong tu. Da gya ta ko sa. Kipa mama jeng e, o. Tunia ka thudoh nom hi. Hijat pi la khu, hijat jong ka doh doh jou lou ding hi. Ipi jong le, time constraint ahi tai na. Kipah ka sa mama jing in phat nei man pi hi. I sei bang chun, na lunglut na kei jong ka lunglut peh phat phat nei jong le kei jong na thei thei jong gel khom hi tiuvin. Tuni phat mantam tah nei man pi jeng na chunga kipa thu ka sei in na. Pathen na jong phatthei na boh in tin. Achaina pen dinga, chang khat chang ni na sei nom ahile hin sei lang, akhum kha na nei bol tai te. Ange, naopa Sonia ven, iti beta, ATM channel a kona na. In houlimpi in, in hol doh in, in hol doh na chunga, kei imacha hi jong le, ka sanga ka ching lou, thiam lou, tamtah um jong le, a kei ti sei dam, mat kha a, in mat kha a, Pathen thu a ka kihoulim, ka kihoulim na hon a, ka kihoulim hon a, ka kihoulim na hun sunga, deival ja Pathen mah te ka sei kha um a le Pathen in ngaidam thei in tin. A lhinglel kha ama jong le Pathen in eisuhlhingpi hon in tin. Tel mipi ho jong lunggel i jildoh dungjui a thengchet a kisei hi in. A Gentile mong mong pa chu nangho Christian ho gotna mong mong a ka sei ka ham jong ahi deh pon. Seventh Day Adventist pa jong chu ama mong mong gotna mong mong a ka sei jong um ahi pon. Ka jil hun dungjui le ka het hun dungjui a ka kihou hi in. Ama nangho vai pure tabang ham, kei nangho tabang ham. Pa chu doctrine chunga chu ka kihou thu hin na. Hichu ana ngai ho chunga, hitin Aaron in, tin asei in, keiho Gentile ho chu eideh uve tin, asei nei lahpi hi uvin lang. Chun Nevan jong, eitin jai jai ba te, tin nei lahpi hi uvin lang. Hiti chun, khat le khat na, i kihiltu uva, i kijahtu maptu thei uva, mabana, thil chu kal to ngai na kum suh lou ding, mabana, hoi hoi lang chu jong le, kal to nan Pathen in phatthei boh in tin, hiche ATM channel a khangtou jing hen lang, Sonia wa toh tham nen Pathen in vangboh jing hen ti chu kamang ta jong asei e. Kipah behseh o, kipah in viewer ho jouse jong phatchompi soh kei ding ka tahsan in nang jong hung khangtou jing in lang na. I sei kihou na hon a hi ken jong ka sei khel ka sei val na lungnatna jong um tam mai thei hi jong le. Boncha in Pathen min kingaidam soh kei tiuvin. I boncha uva hi kisah doh tu le khantou na jong hi tan ti chu i taonau hi e. Ani damsel tai ti boncha uvin. Bye bye. Kipah behseh.